we're talking about the characteristic of the software products. The general characteristic of software products are usability, maintainability, dependability, and efficiency. The programming quality means to the end, not the end itself. အဲ့တော့ဒီ software တွေနဲ့ပတ်သက်တဲ့အရေးအတွေးရဘာရှိဖို့လိုလဲဆိုရင်အသုံးဝင်နိုင်ရမယ်။နောက်ပြည့်ပြည့်ထိန်းသိမ်းနိုင်ရမယ်။အားကိုးနိုင်ရမယ်။နောက်ပြီးတော့စွမ်းရည်ရှိရမယ်။ဒါကဘာလဲဆိုရင်ဒီ software တွေအတွက်အသုံးဝင်တဲ့အချက်ဖြစ်တယ်။ So the software process we can simplify. So feasibility and the planning we start with, and then we analyze the requirement, and we perform the design and implement, and then operation and maintenance will be followed. အဲ့တော့ software တွေကိုပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုပထမဆုံးစပြီးတော့စီစဉ်ရမယ်။နောက်ပြီးတော့လိုအပ်ချက်တွေကိုမှကြည့်ရှုရမယ်။ဘာတွေလိုအပ်တယ်ဆိုတာကိုကြည့်ရှုရမယ်ပြီးတော့မှပုံစံပြုရမယ်။ပြီးတော့မှအသုံးပြုရမယ်။အဲ့ဒီခါမှာဆိုရင်လုံဆောင်မှုနဲ့ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းမှုတွေဆက်ပြီးတော့ပြုလုပ်ရမှာဖြစ်တယ်။ And so this is for the model of the software product, so waterfall model. We start with the requirement definition, then we design the system and the software design, and programming and unit testing, integration and system testing, and operation and maintenance. So this is a waterfall model of the software production. ဆက်စားရေးမှာဆိုရင်ဒါဘာလို့လိုအပ်တယ်ဆိုတာအသိပဲသတ်မှတ်မယ်ပြီးတော့စနစ်နဲ့ပုံစံကိုပြုလုပ်မယ်ပြီးတော့ program ပြုလုပ်မယ် unit တစ်ခုချင်းစီကိုစမ်းသပ်မယ်အားလုံးပေါင်းပြီးတော့စနစ်တစ်ခုလုံးကိုစမ်းသပ်မယ်ပြီးတော့လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ပြီးတော့ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းမှုပြုလုပ်မှာဖြစ်တယ်ဒါဘာလို့ဆိုရင် software product ရဲ့ waterfall model ဖြစ်တယ် This is the waterfall model of the software products. And so in the waterfall model, there are also the feedback. So that all the requirement definition we start with system and software design, programming unit testing, integration system testing, operating and maintenance. Everything there will be the feedback. Every stage need to be feedback and test case. And all the waterfall model မှာဆိုရင်ဒီလိုပြန်ပြီးတော့เนาะပြန်ပြီးသုံးသပ်မှာတွေရှိတယ်။စစရင်လိုအပ်ချက်တွေကိုသတ်မှတ်မယ်။နောက်တစ်ခါစနစ်နဲ့ software တွေပုံစံပြုမယ်။ program လုပ်ပြီးတော့ unit တစ်ခုစီစမ်းသပ်မယ်အားလုံးပေါင်းပြီးတော့စမ်းသပ်မယ်နောက်ပြီးလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ပြီးတော့မှပြုပြင်ထိန်းသိမ်းတာလုပ်မယ်အဲဒီအဆင့်တစ်ခုချင်းစီအတွက်ပြန်ပြီးတော့လည်းပဲဒီတော့ဘာလို့ဖြစ်တယ်ဆိုတာအကျိုးအပြစ်တွေပြန်စီစစ်သုံးခွဲလေးလာပြီးတော့လိုအပ်လို့ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းတာတွေ feedback လုပ်တာဖို့တွေလိုအပ်တာဖြစ်တယ် So then we also have to observe the software processes. The completed project look like the waterfall model, but the development process always partly are evolutionary. Read is a lower by prototyping are key component divided into the phases following the visible software process and making use of the resources as a component. So that any key component unit will have to the prototype and all the processes have to be divided into the phases and all the software processes we have to follow and all the components have to be reused. Those are the observation about the software process. The software process ကိုပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ပျက်စီးနိုင်မှုဖြစ်တဲ့ risk ကိုမှဘယ်လို short ချနိုင်တယ်လဲဆိုရင်အဓိကအကျဆုံးပစ္စည်းတွေကို prototype လုပ်ရမယ်ပုံစံပြုပြီးတော့ညီလူညီမျှလုပ်ရမယ်အစိတ်အပိုင်းတွေကိုခွဲခြားလိုက်ရမယ်တွေ့မြင်နိုင်တဲ့အဆင့်တွေကိုပြုလုပ်ရမယ်ပြီးတော့မှတခုပစ္စည်းတွေရဲ့အသုံးပြုကိုပြန်ပြီးအသုံးပြုရမှာဖြစ်တယ် So before we are performing this software, we have to make this feasibility study. So that all the identify the client scope, requirement, potential benefit, resource needed, start time, potential obstacle have to be study. Software ကိုထုတ်လုပ်တဲ့အခါမှာဆိုတော့စဆုံး feasibility study ကိုပြုလုပ်ရမယ်။အဲ့တော့လိုအပ်တာဘယ်လိုလိုအပ်တယ်လဲဘယ်လောက်တိုင်းလာပြီးလိုအပ်တယ်လဲရရှိနိုင်မဲ့အကျိုးမြတ်တွေဘယ်လိုပစ္စည်းကိရိယာတွေနဲ့လိုအပ်မလဲအဲ့မှာဆိုရင်ဝန်ထမ်းတွေအချိန်တွေပစ္စည်းကိရိယာတွေဘယ်လိုလုပ်မယ်ဘယ်လိုအတားအဆီးတွေရှိမယ်အဲ့ဒီချက်တွေကိုလေ့လာရမှာဖြစ်တယ် So this is for the observation of the software process.
and then we had to do the feasibility study. After that, we had to define the requirement definition and analysis. All the requirement has to be defined, system and the software have to be designed, and also programming unit testing, perform, integration, system testing, operating maintenance. Every stage had to be reanalyzed. အဲ့တော့လိုအပ်ချက်တွေကိုသတ်မှတ်ဖော်ပြမယ်ပုံစံပြုမယ် software design လုပ်မယ် program လုပ်မယ်စိတ်ပိုင်းစီတိုင်းစမ်းသပ်မယ်စုပေါင်းမယ်နောက်ပြီးတော့ပြုပြင်ထိန်းသိမ်းမယ်အဲ့ဒီအဆင့်တွေမှာလည်းပဲလိုအပ်တဲ့အချက်တွေအကုန်လုံးပြန်ပြီးတော့လည်းပဲပြုတ်ခွဲကြလေ့လာပြီးเนาะလှုပ်လာသုံးသပ်ဖို့လိုအပ်တယ်ဖြစ်တယ် So this is our respiratory. So the user interact with the identification system, such system, repository system. အဲ့တော့ဒီမှာသုံးတဲ့လူပါဆိုရင်တော့ဘယ်လိုစသုံးတဲ့လူအနေနဲ့ကတော့သူ့ကိုသတ်မှတ်တဲ့နေရာတွေ user ဘယ်လို user မျိုးရှိလဲ user name နော် password ထည့်ရမယ်ပြီးတော့မှ share ဖို့ရမယ်ပြီးတော့မှလိုအပ်လို့အသုံးပြုရမှာဖြစ်တယ်ဒါဆိုရင် repository system အကြောင်းဖော်ပြထားခြင်းဖြစ်တယ် So that this is for the requirements of process. Feasibility study is a perform. So in this case, feasibility report has to be prepared for the software, and then requirements are analyzed, and then we have to define the requirement definition. Requirement analysis is related to the system model, and after requirement definition, requirement specification perform, and also definition of requirement has to be defined. In them, we have to prepare a requirement document. This they are related to specification requirement. အဲ့တော့ဘာတွေလိုအပ်တယ်လဲဆိုတာကိုလိုအပ်တဲ့အဆင့်တွေမှာဆိုရင်ဘယ်လိုဖြစ်နိုင်တယ်လဲဆိုတာကိုအရင်ဆုံးလေ့လာကြည့်ရမယ်ဖြစ်နိုင်လားမဖြစ်နိုင်လားအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်တဲ့ report လုပ်ရမယ်အဲ့တော့လိုအပ်ချက်တွေကိုမှပြုတ်ခွဲကြလေ့လာရမယ်ပြီးတော့မှလိုအပ်တဲ့ထိပ်ပဲတမ်းမှဖော်ပြရမယ်ပုံစံပြုရမှာဖြစ်တယ်ဘာတွေလိုအပ်တယ်ဆိုတာအသေးပဲပေါ်ပြရမယ်အဲ့ဒီမှာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အထောက်အထားတွေပြုပြင်ရမယ်ဒီလိုအပ်တဲ့အချက်တွေကိုမှအသေးစိတ် specification ရေးရမယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒီလိုအပ်တဲ့ specification လိုအပ်ချက်တွေကိုဆက်ပြီးပြုလုပ်မှာဖြစ်တယ်ဒါပါလဲဆိုရင် requirement process ရဲ့ဒီသားစဉ်ဖြစ်တယ်လိုအပ်ချက်ရဲ့ဒီသားစဉ်ဖြစ်တယ် So this is for the overview of the support for so in this case the workflow collection already so current storage structure intergeneration American memory user this is the American memory system and NDLB workflow tracking, object administration, repository, so they are also connected to the all users. This is for the overview of the ID support for production delivery of American memory. American memory နဲ့ပတ်သက်လို့ဒီစနစ်တွေမှာဆိုရင် workflow tracking support ရှိတယ် object administration ရှိတယ်အားလုံးကစပြီး repository system နဲ့ဆက်သွယ်ထားတယ်ပြီးတော့မှဒါပါလေသုံးတဲ့ structure တွေ index တွေအသုံးပြုတဲ့ interface တွေအကုန်လုံးကိုဆက်သွယ်ထားခြင်းဖြစ်တယ် And then we also doing about this projects of planning. Project need to be planned, so that in this case our projects are model have to be written. Model is updated regularly, and structure of the project is well understood. The time estimates are reliable, and the activity do not share the resources. Those are the critical parts of methods. The critical method ကတော့ project ကို planning ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာသုံးရနေဖြစ်တဲ့အဲ့တော့ model အများအားပုံမှန်ပြီးတော့เนาะ update လုပ်နေရမယ် အဲ့ project ရဲ့တည်ဆောက်မှုကိုလည်းကောင်းစွာနားလည်ရမယ်။နောက်အချိန်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ခံမှန်းချက်တွေကသိကြမှန်ကန်မှုရှိရမယ်။နောက်ပြီးအဲ့ဆောင်ရွက်မှုတွေအားဆိုရင်နော် resource တွေတူညီစွာကိုဒါခွဲဝေအသုံးပြုမှုမရှိသင့်ဘူး။ဒါပါလေ project model အတွက်အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်။ And then process some documents have to be prepared. The reasonable documentation, the visibility, user support, team communication, and currency of documentations are accurate and get current appropriate audience maintenance online and sample but professional in style and appearance. Those are important for the documentation requirements. Project နဲ့ပတ်သက်တဲ့အထောက်အထားတွေပြုရမယ်ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ဒါပြင်နိုင်ရမယ်သုံးတဲ့လူတွေထောက်ပံ့ပြုရမယ်ဆက်သွယ်မှုပြုရမယ်နောက်ပြီးပြင်ထိန်းသိမ်းနိုင်ရမယ်အဲ့ဒါတွေကလည်းတိကျမှန်ကန်မှုရှိရမယ်နောက်ပြီးတော့သင်တော်မျှတမှုရှိရမယ် online ပြုပြင်နိုင်မှုရှိရမယ်နောက်ပြီးတော့အသုံးပြုတဲ့အခါမှာရှင်းရှင်းလင်းလင်းနဲ့ professional ဆန်းဆန်းသုံးပိုင်ဖို့အတွက်အရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ်
And then therefore all the requirements we had to make this interview. So that all the interview had to be done with the clients. So that in this case we had to make the preparation before you meet them. Give the full note, you don't understand. Device of father, small group meetings are often most effective. So client often confuse the current system with underlying requirement. So the client may only have a vast concept of the requirement. အဲ့တော့လို့ software ကိုပြုလုပ်ရမယ်လက်ခံသုံးပြီးတဲ့ client အနေနဲ့ဆိုရင်သူကဘာလဲဆိုတော့ဒီလိုအပ်ချက်ကိုအကြမ်းမဲ့သူပြောမယ်ပြောတဲ့အခါမှာဆိုအဲ့ဒီ software ရေးမဲ့လူကဆိုရင်မတွေ့ခင်မှာဆိုရင်ပြင်ဆင်ရမယ်နောက်ပြီးတော့မှတ်သားအပြည့်ပြုလုပ်ရမယ်နားမလည်ဘူးဆိုရင်ထပ်ပြီးတော့ရှင်းနေရမယ်နောက်ပြီးတော့ meeting တွေဆက်ပြီးပြုလုပ်ရမှာဖြစ်တယ်ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ဒီအရေးကြီးတဲ့လက်ရှိစနစ်နဲ့ပတ်သက်လိုအပ်ချက်တွေနဲ့သွားပြီးတော့မရှုပ်ထွေးဖို့ကလည်းအရေးကြီးတဲ့အချက်ဖြစ်တယ် So that therefore based on the client's requirement and the software process have to be the evaluate, requirement analysis, design, implementation and evaluate. So those are the iterative refinement. Requirement have to be follow and then design and then implement and evaluate. Requirement, design, implement, evaluate. They are the iterative refinement. အဲ့တော့လိုအပ်ချက်တွေကိုကြည့်လိုက်မယ်ပြီးတော့မှပုံစံပြုလုပ်မယ် ပြီးတော့မှလိုအပ်တယ်လို့ပုံစံပြုလုပ်ပြီးရင် prototype ပြုလုပ်မယ်ဖြစ်လာတာကိုမှပြန်ပြီးသုံးသပ်မယ်လိုအပ်ချက်တွေပြန်ကြည့်မယ်ပုံစံပြုလုပ်မယ်တော့အသုံးချမယ်ဖြစ်လာတာတွေကိုပြန်ပြီးတော့သုံးသပ်မယ်အဲ့ဒီအဆင့်မျိုးဆက်ဆက်ပြီးပြုလုပ်တယ်ဒါပါလဲဆိုရင် iterative refinement လို့ခေါ်တယ် Therefore, the requirement analysis and the system design. So in this case, requirement analysis should make the minimum assumption about the system design, but the requirements definition must be consistent with computing technology and resources available. However, in practice, analysis and design are interwoven, do not allow the analysis design that prejudice the system design. So this is what the requirements. So all the requirement analysis and the system design. When you make the requirement analysis and design the system, current technical technology need to be utilized. အဲ့တော့ဘာတွေလိုအပ်တယ်လဲဆိုတာကိုလည်းစစ်ဆေးသုံးသပ်ပြီးတော့မှနော်တေခွဲရလေးတိုင်းမှာပုံစံအောင်ပြုလုပ်ပါမယ်ပြုလုပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့အဲ့ဒီလိုအပ်ချက်တွေကိုသုံးသပ်တဲ့အခါမှာဆိုရင်ဒါလိုအပ်ချက်တွေဆုံးနော်တကယ်စနစ်နဲ့ပတ်သက်လို့ယူဆမှုအနည်းဆုံးထားပြီးတော့ပြုလုပ်ပါဖြစ်တယ်အဲ့ဒီနောက်တစ်ခါပဲလိုအပ်တဲ့အတိတ်ပဲသတ်မှတ်ချက်တွေအားလည်းပဲလက်ရှိတွက်ချက်တဲ့နည်းပညာတွေနဲ့နော်ရရှိနိုင်မဲ့နော်အသုံးချတဲ့ပစ္စည်းနဲ့ကိုက်ညီရမှာဖြစ်တယ်ကြိုတင်ပြီးတော့လည်းအဲ့ဒီဒီဇိုင်းကိုကြိုတင်ပြီးတော့မဆုံးဖြတ်သင့်ဘူး after we finish the requirement design, we had to make a procedures model, piece of code. The piece of code is this is for the project plan, so we had to write out this the kind of piece of code. We had to prepare for the computer programming. အကလုံးအစစ်တွေပြီးတဲ့အခါမှာဆိုရင်တော့ procedure model နော်လုပ်ငန်းဆောင်တာနဲ့ပတ်သက်တဲ့ပုံစံကိုပြုလုပ်ရမှာဖြစ်တယ်။ဒါတော့ pseudo code လို့ခေါ်တယ်။အဲဒီ pseudo တုပ်ရဲ့ပုံစံကဆိုရင် project ပုံမှာဆိုရင်ဒီလို code တွေကိုရေးသားပြီးတော့ဖော်ပြရမှာဖြစ်တယ်။